Dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Leng Cungtlang channel lunglawm in kan in don hna. August nikhat zanlei thawngchimnak cu na ṭhan cang lai. Kawlram chungah COVID zawtnak in a zawmi mizaw thar nikhat chung lawngah minung pakua an hmuh chap hna. Kawlram chungah nikhat chung lawngah COVID zawtnak in a zawmi mizaw thar minung pakua kan hmuh chap hna tiah SAC kuttang rianṭuantu a simi ngandamnak phu hna nih cun July ni 31 ni ah cun an thanh. A luanciami suimilam 24 chungah khan COVID zawtnak a ngeimi an um le um lo minung 4207 sinah check a si i cu chungah cun minung 40 sinah hmuh an si i zawtnak a ngeimi hi zatuak in cun 0.21 tiang an phan cang tiah theih a si. Kawlram chungah hin COVID zawtnak ruangah a thimi hna hi minung 19,434 an phan cang tiah ngandamnak zung hna nih an langhtermi hna in cun hmuh khawh a si. Myanmar rampi chungah hin COVID zawtnak in a zawmi hna hi minung 692,298 an si i cu chungin hin damnak a hmumi hna hi minung 592,898 an si tiah ngandamnak lei zung hna nih cun an langhter. NUG i ngandamnak lei zohkhenhtu hna nih An langhter ning ahcun COVID zawtnak hi vawlei pumpi ah a karh thluahmah lei a panh tiah vawlei pumpi ngandamnak lei rianṭuantu hna i an chimmi cherhchan in cun cathanh an chuah. Mah ca ruangah hin mipi pawl hna cu COVID zawtnak kongah zulhphung hna le ralrinnak hna cu a thar in zulh dingin le tuah ṭhan dingin NUG nih cun forhfialnak an tuah. Ralhrang pawl nih uknak an lak hnu kumkhat le a cheu renglo chungah hin ram chungah hin ngandamnak lei siseh, chawleh chawhrawlnak kong zongah siseh, a dangdang kong zongah siseh, nikhat hnu nikhat in ṭumchuk lei a panh chin lengmang tiah NUG nih cun a langhter chih. Aung Chian ta ah hmanthlatu le TV zaihtu a simi U A Caw cu ralhrang pawl nih an thah pinah a ruak zong an hlonh. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Aung Chian ta ah hmanthla i TV zaihtu a simi U A Caw cu sac ralkap pawl nih July ni 30 zinglei suimilam 2 hrawngah khan an tlaih i an thah. Zanlei suimilam 8 hrawngah cun a ruak cu an hlonh i a chungkhat hna nih a ruak an hlonhmi cu an va char tiah U A Caw i a hawipa pakhat nih cun Yangon Khatit Media a chim. Mah U A Caw an thah A thattu hna hi Sakan ah umhmun khuar in a ummi sac ralkap Ṭemah Tawngsetong hna an si tiah theih a si. Mah sac kuttang rianṭuantu a simi Ṭemah Tawngsetong nih hin U A Caw hi zei ruangah an tlaih ti zong theih a si lo. Zinglei suimilam 2 hrawngah hin amah i umnak inn ah an va luh hnawh i an tlaih hi a si. Mah ralhrang pawl nih hin zanlei suimilam 4 hrawngah An thahmi a ruak cu an hlonh caah a chungkhat hna nih hin an lak i ṭha tein an vui tiah a chungkhat hna sin cun theih a si. Mah lawng si loin Sakan ramṭhen chung Sakan ah umhmun khuar in hram a bunhmi sac ralkap Ṭamah Tawngsetong nih hin mipi pawl hna cu PDF nan si tiah pu in July ni 30 ni ah khan mipi minung pathum hna cu an tlaih hna i an ruak pawl cu an hlonh hna tiah theih a si. Mah an ruak an hlonhmi pawl hna cu An chungkhar hna cu lak nan duh ahcun la u law Facebook hna ah langhter lo dingin mah sac ralhrang pawl nih cun hrocernak zong an tuah tiah theih a si. Zokhua ah a ummi sac ralhrang kuttang rianṭuantu a simi Paluthrun Sehni Pakawat Tabawa Dangui Hlersida ah ṭhauh sehzung cu YPDF hna nih an luhhnawh hna i engineer minung pakhat le rianṭuantu minung pathum hna cu an tlaih hna pinah an mawṭaw pali le meithal pakhat zong an lak. Magway ramṭhen Cohkhua ah umhmun khuar in a ummi sac ralhrang kuttang rianṭuantu a simi Pathulung Sehni Pakawat Tabawa Dangweitung Hlasida ah ṭhauh sehzung cu We PDF hna nih an luhhnawh hna i maka sehzung chung i ummi rianṭuantu hna cu an tlaih hna tiah We PDF hna nih cun thawngthanhnak an tuah. Mah Sehzung i rianṭuantu hna cu vui thum tiang CDM tuah dingin We PDF hna nih cun Ralrin peknak an tuah ko hna nain an tuah duh lo caah atu bantukin an va tlaih hna hi a si tiah theih a si. July na 28 ni ah Magway ramṭhen Cokhua ah umhmun a khuarmi Palungṭhung Sehni Pakawa Tabawa Dangweitung Hlasida ah ṭhauh sehzung cu We PDF hna nih hin an va luhhnawh hna i mah an va luhhnawh hna hin engineer minung pakhat a simi Min Aung le Maka chung i rianṭuantu minung pathum hna cu YPDF nih hin an tlaih hna. Mah minung pawl an tlaih hna lawng hi si loin Maka chung i ummi an mawṭaw pali hna le meithal pakhat zong an lak khawh tiah YPDF sin cun theih a si. U ah mipi inn pawl a khang i mipi inn pawl a hrawk dihtu ralhrang pawl hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung pathum an thi i tam ngaingai hliamhma an tuar. Sagaing ramṭhen U ah mipi inn pawl a hrawk i mipi inn pawl a khang dihtu ralhrang pawl hna cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung pathum an thi i tam ngaingai hliamhma an tuar tiah Khinu Local Guerrilla Force hna nih cun Yangkung Khatit Media ah an chim. July ni 24 ni ah ralhrang mawṭaw pali in Khin U peng chungah an rak chiahmi hna ralhrang pawl hna cu ke in rallam an sial i Khin U i an hnu lei pawl khua i ummi khua 13 renglo hna ahcun lut in mipi inn pawl hna cu an khangh hna tiah theih a si. July ni 24 July ni 28 ni zan zongah khan Khin U peng i an hnulei ummi khua a simi Ṭiṭing Yan khua hna ahcun lut in mipi inn pawl hna cu an khangh pin hna ah hriamnam ngan hna cu heh tiah an kah tiah theih a si. July ni 29 ni zanlei sang zongah khan Ṭiṭing Yan khua i ummi dawrkhan hna cu an khangh hna i dawrkhan an khanghmi hi inn khaan zahnih renglo a si i a dang mipi inn pawl zong an khangh hna tiah theih a si. Ṭiṭing Yan khua hi ralhrang pawl nih ni thum tiang pehtlai in an khangh caah mipi inn le dawrkhan a kaangmi hi a tam ngaingai tiah theih a si. Mah ralhrang pawl hna cu July ni 31 ni zanlei sang ah khan tualchung hriamtlai phu hna le mipi vengtu ralkap phu fonh hna nih hin an kah hna hi a si. Cu an kah hna ahcun ralhrang lei in minung pathum renglo an thi i tam ngaingai hliamhma an tuar tiah Khinu Local Guerrilla Force KUGF hna nih cun Yangon Khatit Media ah an chim hi a si. Myaung peng kahdohnak ah sac ralkap lei in ralbawi pakhat le a kuttangmi minung pakhat an thi i PDF unau minung pahnih hna zong an nunnak a liam ve. Magway ramṭhen Myan peng ah July ni 30 ni ah kei an hngak i a thlengtu ding i a kalmi PDF ralkap pahnih hna cu sac nih an rak kah hna caah an nunnak a liam tiah theih a si. Myan peng PDF Battalion 2 Company 1 in ralkap unau a simi Ṭhaci kum 18 le Piangci kum 20 hna an si i zinglei suimilam 8 le a cheu hrawngah kei a hngaktu va thleng dingin an kal lioah PDF sakhan pawngah sac ralkap hna hi an um i mah sac ralkap hna nih cun an rak kah hna caah an nunnak a liam hi si tiah Buna Kuwait nih cun a chim. Annih unau hi chuakhat te an si. Hmunhma humhimnak kan lak lioah sac ralkap hna nih hin an rak thah hna hi a si. An ruak mei an khangh zong kan hmu. A kang dih lomi an ruak pel pawl pawl cu kan khangh ṭhan tiah an chim chap. PDF le sac ralkap pawl kahdohnak ah hin sac ralbawi pakhat le a kuttangmi minung pakhat hna cu an thi ve tiah theih a si. July ni 31 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 104 an thi i mipi vengtu ralkap lei in minung pahnih an nunnak a liam tiah Yangon Khatit Media nih cun a langhter. Mah ralhrang minung 104 a thimi hna hi Kayin ramkulh chungin minung 80, Kachin ramkulh chungin minung panga, Sagaing ramṭhen chungin minung paruk, Pakhu ramṭhen chungin minung pali, Magway ramṭhen chungin minung pahnih le Mandalay ramṭhen chungin minung pasarih hna an si. Mipi vengtu ralkap minung pahnih a nunnak a liammi hna hi Magway ramṭhen chungin an si. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik chun e, kan kir ṭhan lai, kan run chum.